Wedi i'r chwyldro diwydiannol droi I gylch yn llwyr, dyma ni. Mae economi Cymru yn awr yn gorfod ymryddhau oddi wrth I gwreiddiau. Datblygodd dan I phwysau o gwmpas diwydiannau sydd erbyn hyn yn cloffi a'r rhai ar farw. Gadawodd y llwch I ôl ar y gymdeithas ac mae cannoedd yn dal I ddioddef oherwydd diffyg maes y dyddiau drwg. Ac yn awr, y mae'r benod yn cau. I have suffered with stomach trouble the last 5 years. Yeah. And I lost a bit of time off and on through it. And doctor seems to think anyway that the dust in the mine be the cause of it, or the bouts I'm having with it. As I suspected, I was... You do feel then that if you transferred to another face job in another pit, that would be unsuitable? I do think so now, yes. Bu glofa Cefn Coed ar gau ers blwyddyn. Trwy'r flwyddyn honno bu ysgrifennydd cangen lleol yr undeb yn helpu dynion fel Danny Hill. Yn aml mae gan y dynion ddewis rhwng mynd ar y dôl a mynd ar lyfrau'r meddyg. Y gwir amdani ydy fod miloedd o lowyr Cymru wedi mynd ymlaen I weithio trwy'r blynyddoedd pan oedd afu ychydon arnyn nhw. Y llywodraeth sy'n cael y bai am wedi beidio dod â gwaith newydd i'r cymoedd cyn cau'r pyllau. Mae Ben Davies, yr ysgrifennydd, yn mynnu bod llawer mwy o ddiweithdra yn y cymoedd nag y welir yn y ffigurau swyddogol. Mae llawer o ddynion yn dewis mynd am bapur doctor yn hytrach na mynd ar y dôl. O achos mae lot o ddyn ar insurance, sickness benefit, os maen nhw'n cael ei registro for unemployed. Ydy bobl yn cael fwy o arian trwy ar y sickness benefit na maen nhw? Nagyn, mae'r benefit yr un peth, os dyn nhw ar sickness. Ond gallaf iechyd neu anhwylder bara am byth. Pwy meddwl ni wrtho fo sydd yn cael tys dysgrif meddyg? Wel, mae rai a llwch a percentages. Mae rai wedyn, of course, wedi'n hafu given yn y gwaith glo. A achos, of course, bod y disability yna arnyn nhw, wel, dyn nhw ddim yn ffit I weithio'n gweithfeydd eraill. Cwm Dilais ym 1968. Wel, os dim industry arall o gwbl, mae dim ond 2 bwrs I ar ôl. Mae 8 nawr wedi cyd. 15 mlynedd yn ôl oedd 5,000 yn gweithio yn y pwllen yn y cwm, a nawr mae 900 sy'n yma. A os dim industry arall wedi dod mewn i'r cwm o gwbl. Mae'r factory fach un sy'n Crinant wedi bod yn dilor bod o trade ers September dotha, os dim tenant na do.